Salaam aleekum fayya wonta wogareetin acho xamma'naamme talaagammo coociteentaach lankii etariin yoo dudubii beechuu higgeenanta. Hanqi ogareetu hatti goon idda gamanoo. Iittaa kalaa gammo coociyyee. Wonaa abba zamaanii birit mannu gizzu samoo uullat heibba iqqi. Qarichu bicha he'yo iqqi. Qarichu uullataa beezeetaa arrohaa isiin bargammiyo'e kalaqqo. Qarichu karuu xassota assu heibbasi. Isu laaga bicha xawayyo issaawuu kalaqanto'u. Gu'miichin eteroon manna kalaqqo su'munkus aadamaa tiqqi. Aadamiinka caak kalaqqo su'munkusin hawwaa tiqqi. Aadamii hawwaa milkaan iqqi. Issan maganiin iitta daqqi. Issan mundinaan mataqqi. Issan maganu mocoocito'u ekkuwaa yitoosi. Barii mata bareen hiila ibliisii woma ikkoo qarichunga aadamiyaa hawwaa kalaqqoo xuma jeennati azi ameechoo. Su'munkus sheeyxaana yeennus iqqi. Aadamii hawwaa maganu ekkuu itibbasiich retaa daggaa iqqi. Ikko gooreewu aadamala hawwa sheexaanu reteenanta ba'i kullossa. Issanga sheexaana mocoociti maganunga mocoocitibba iqqi. Cubbuu qalbissa aazi aaggoo issaa waajjitoo'i. Kana inetiiniiti. Cubbu waajju xizatila rewuti ka'a bobiri ali aaggoo'iyu. Hikkan woktii jammarri horinta cubbi attoo'i. Shaazuta xizata uulla aleen ikkoo. Qalbeen kassaa wogaree te'ibbassa. Qarichunga aadamala hawwa iitte iga nesaawu iittanonne. Ikko gooree qarichu xaliilahan. Isu hiilarichuhaa cubbihaa gibanoo. Aadamila hawwa cubbi attoo ibeechiya qarichu shaazanaamaa iqqi. Cubbunga beeshossa beechiya qarichinne beechu tashshansa ameettibba. Cubbusanga loora gidgiddiga qarichiich malalanoo ikko. Qarichunga aadamiyaa hawwaa masalu tasissaa iga kullossa. Masalut aassantoossaba iqqa reti ke'i sheexaanu marano beechu martaa iqqi. Teesunga matu ajjabano xawu qarichu aadamala hawwaa abba iitteessa beechiya isu gaunkus issaa masalut honxaysanosa kullossa. Maganunga masaluta jeennati aagisanossa woqqaa iisa ikkoga kullossa. Iisii kaaliiqu maganuu woqqoos mexxaa. Iis aadami ilaat horeetas uulla ali falaxiyot ameechoo. Egusinga dunyi rehot ameechoo. Biri te'ooy mannaakkaata aadamii halaka hawwaa iis ameechoossaba iqqi. Kabir te'oo mannaakkaat aadamii hala iisiya aadamii hala hawwaa iis kabirit ameechoossaba iqqi. Yeessarichu toggoo iqqaa amma'nitoo iqqaa albiyassa wogareetu ameetanossa iqqi. Isiich etariin ma assu yoossa goore attaa'iga kullossa. Hoolla korpheesha falax assu yoossaga kullossa. Eguhaawu duntoo'i. Hoolla korphee qegu wolqayyoosiba iga bargi kullossa. Ikko gooree nabiyyullaa'iis qiyaama daanga iillot iilla masalu baatanossaga kullossa. Kuuninga lalliisanoo issa maganu ekkuyula amma'nussa lalliisanoo. Maganunga aadamiyaa hawwaa heelaacha xaasseessa. Kaaninga attooch issaa ik ilassaa wogareet he'anossa. Maganu amma'nitoo iruu ekkuyitoo iruu qalbussa wogareetiin wiimmoo. Abbaa zamaanij etaroon qarichu nabiyyullaa Iisaa sokkoo. Cuulii ikkinga amriinkas magani amriin naphee'i abba ikkinga naphee'i. Isinga hanqiya woqqaa iqqi. Su'musinga nabiyyullaa Iisaa yamamano iqqi. Cubbihaa ayyoo ba'a baaxiilihaa ayyoo ba'a. Shokkaannu mannaakkati nabiyyullaa Iisii hoqqaa gibboo'i. Nabiyyullaa Iisinga shitosita ekkuyee'u. Hittinee hoqqeen masalubbaach cubbiyan waaga baachoo. ነቢዩላህ ኢስ ነሳ ሃንታሮ ቀ ፌሶት ቀሪቾ ቄን አሜች ቅጉስ ዱኞ ሃንቄ ወቃ ኢኮ ቤቺ ረይ ከዮቺ ነፍሶስ ገይሲ አደፈንቀሎ ረይ ከዮቺ ቀሪቿ መገኔን በርገም ኦታ ፈንቀል መሮ ካን ወቅቴንንጋ ቀሪቺን በርገም ዮኢ ነቢዩላህ ኢስ ረየ ወቅቲ ቅያመ ዳንገ ኢላ ፈለተቂ isiya cubbu yooba ibeechiya isi qegu nesa falat ikkonne teesunka qarichu maganu niich mexxi falata assinota hasanoba nabiyulla isi hanqe woqqa awon hasisanonne isij etaroon kesa wogaret he'anehe ikko beechiya at hiilu sheexaanu ibiliisu haamano woqqa marohe ba'a iitta ligibu mannaakat hittine mishiraacha enke itaaba te issa atto cubbiyas eno masalut baattaa'i issate cubbiyas masalut baattaa'i matmatussanka xuma ogut attaa'i kunorintis xaqqami baarichu qarichusinga mexxusiihu aa'ano ba'a dunyoa qegu qiyaama daanga iillot iilla nabiyullaa is baacha masalu nabiyullaa isiin ammanitaan wogareet he'unke qarichu maaranehe te'unka daangooba ijeennati aassanehe kan wokteenin xa'miya ataaltaanti. ጀነቲ አገን እንዶ ልጊብ መኑ ኢያማ ቤቶ ፈንቀሽ ታሊቡ ጥያቄ ዳሞ ሄታድ ኢኮ ጎሬ መትመቱ መንቹ ቡላ ቡላስ ፈንቀሹ ገባ ነው ተጥያቄ ኢኮ ጎሬ ጀነቲ አገን እንዶ ቀሪቹ ካን ደጋንቲ ወቃ ላጋን ተስኩለኔ ሆሪችን ብርስክን አት አንቂ ወቃ ኑረሰኔ ቀሪቺ ላጋን መጻፋን itti ነው ቀሪቹ ላጋን ተስ ኢስ ቀሪቺ ሙራዲ ሁስ አፎን ከኪ መሰከርቶንቲች qarichu qabriich fushikin gaysi beesu macheesiga wozana qammantontich is qarichi faqaadin ameecho woqqaa ikko beechiya itti guyyee xawa'ani an woqqaahan iibeellu qarichi bahonxaano yooba wolu ataalamano woqqo yooba qarichi beechu illisano woqqo iisaat mexxoonkas at cubbikki qarichi biren toobbattontich iisa daggi woqqaa ihus awontontich hanqi woqqaan haantan yoonti yohan hikkannich etariin mannu la'ano aleenkakki malaa te'aaye hokkuunin haadhoo ikki doorammo hafooli he'antisee jechaan ammantontich kan addiin doorantoontiga tukkillay maganu higissoonti bire bare cubbikki maaruu bicha hu'naan maganu fanqashi haadhoo manchu assane ligibu mannu qaaganoo cubbi ikko cubbiin ba'yo fooliyasa qarichu azzazhoo richiich qaqqichus assikkin jennati aangaammi qaaggaa ligibu mannu gawwitooti sa'meen he'u jennati aagisano ba'a isaa wontontich aaggaante isi addiin is doorrohech isi addiiniiti aadhikkina qarichi beechoon xakkaantiyu olleenkakki laagakki aaggaanti fultaanti sa'aatinka xawukki xuma ihano xawukkorunku qaaggaantirichorunku haadhoo ihanoe saqqi woqqoo hanqi laka xummukki laka hanqi jeennati woqqi aleen he'ukki kaan daqqitaantiyu mexxu mannuu kullaanibba qalbikki aazeen gawunkukki daqqitaanti qarichi addiin qarichu nuuris sokkohech gozanaanka gawunkukki daqqitaanti qarichi nuuriini hokkuun hanqi haan qalbukki dagano an qarichiya yeennorichu qalbukki he'anohe qalbeenkakki he'ano tees'at hallanyate ante hamanchuba magani hamanchu iskesaa annaakki at isi qarichiyakki iittaan xawa'anti waajjitu'naan annakki ikko beechiya at isii annakki ikko beechii waajjitu'naan iittaan xawa'anti mexxu hilarichu waajjitu'naan aphamii ataaltaanti hasaawiha boorrashakka'miha ataaltaanti boorrasha te'aayeba magani beechu attoonti cubbikkorunka qarichu agurru hega daqqitaanti inde gawunkukki gaykki fooli tukkillay qarichi beechuu martan jeennati woqqee aleen he'an sasu malaat aleen kakke'us nabillaa isa attoonti cubbikkorunka aguran hega amma'nitan cubbikki qarichu aguran hega xa'mu jammartoontindo. Foolukki doorammondo haaro ikko. Hikkaan ikkooch isi iittano woqqeen he'ota. Axisiya ikkoonti galaka iskii aazeen he'anoga. Wozanikki aazeen meexxu danu inkeen yoo hendo. Ikkaan milimalaat aleenka kidaqqitibbaach teessoon ameettikin agoru xa'mis daqqi. Qarichi laagaantas itti guyyano matsaafaani. Qarichu matsaafaan itti guyyano laagaantas. Daangooba ijeennatu yoo hega daqqitota nabiillaa isiin amman hassane. Hikkanniich etaroon isa asseenne nuuriin kas wozanaan kanne he'us daqqinaamme. Iis itti guyyeeyi. Iibeechu ameetanoo abilli waashshi fushshaan bayee. Hanqe hoqqee doorri. Mato baadi woqqaan matu manchu harre gaarit ota'an he'yo. Haworota abba tunsicho hayqqi. Dingateen malta woqqaa la'ano iqqi. Hakka woqqaa doorru dagano bayiqqi. Kan aynetiin abba umurree'i. Kan harre aleen yaarano iqqi. Tewu harre goom immoo elee aleen mucuuccisansa affo bartiin woqqarano saqqi. Kan makkibba woqqaan harri tartarri taa'iqqi. Waalti martaa adda dagiya ataalu hoggoo'i. Harri xota'anoo hakka baayin maranoote. Gawunkus dagano ba'i. Qayis agurri ameech he'iya xuma beechu haccane yoqqi. Qayyaankas oriishatii xizanatii he'aan he'iya hashshoo ba'iqqi. Isinga hanqe woqqaa doorrus heel'aachoo iqqi. Mexx wolqish aa'ano man woqqaan he'u hoogus assabboo iqqi. Xuma beechunga iillisano'i heel'aachat he'oos iqqi. Na horintin jeennati woqqaan haamman yoommi. Ikko gooree hatti waan haammaammi goor dangaammindo. En'ee harrit ota'ano hanniga hanqe woqqaa dagu'naan haammoga haammaammiitindo. Hanqe woqqaan haammaammi goora haammoomba goora daguyoonne. Jeennati haameenno woqqoo goofooch etaroon fanqan hikka woqqa haamee ataannaan ba'a. Jeennati woqqoo baaxiiluu cubbuu yoo ihaani. Shayxaanuu ibliisuu wolqisanaman woqqaan agarro hanniga tashitinne aa'itot woqqaanit agartoo'i. Shayxaan xaansanonne ihanii hiila woqqaa door'inot hasanoo. Matmatunga qeerritaa'i. Ikko gooree horinti woqqoo magani beechu iillisano handoo. Gu'mo woqqoo massano ba'a. Cubbila azaabi beechu massanowaani. Shayxaani he'i beechu ikko azaabeen mannu ligibe wokti manni maganii malal'am he'anoo. Azaabeen hinga mexxuu huneen xummeenno beechu yoo ba'a. Qarichi beechu massano woqqoo yoondoo. Ee ikko gooree yoo'iyu mexxichuwa woqqaa. Kuninga mannu makkisibbaa woqqaa. Kuninga tongaammila ekku hinaammi manniya maganu makkisho eya woqqaa. Kaaninga qarichi beechu massano woqqaa hatti ikki daggaantiyu. Nabiyyullaa isaan amman cubbikkii toobbate nabiyyullaa isin hanqe woqqaa lallisane. Ka hanqe woqqaa daqqito ir horinti tashshiti yoossa. Massasiiwu baaxiilussa shiinsham gayichissa shiqqoo'u. Nabiyyullaa isaa amma'nanoola awoonano hanni beellu mexxuu katashiti ka woqqaa haamoxa taalana ba'a. Ikko gooree mocoocce'e. Koqqoonga ruukkaashaan. Awooniyaa abba oriishataan. Ikko gooree nabiyyullaa isii hadhansha ibbaach awooniya oriisana woqqaa. Kuunii xaliilaala tashit wiimmooseyaani. Nabiyyullaa is qarichi hanqi woqqaa ikkoo at kan xuma woqqaan haamiya amma'nitoontiich amma'nantoontiich kesaa massanee. Ati cubbik toobbatte is xaliila ikkoo jeennati kesaa aassanee. Azaabi massana woqqeej kesaa feesoheyyi gaysi nafsaa aassiyoo'i. Baaxiilinne masalut baator reyyoo'i. Nabiyyullaa is isi beechu marta'eer horinta toganossa. Foolik dooranehe. Ka'etaru tunsichoon haantaanti ba'i. Sheexaanila cubbi awontaanti ba'i. Nabiyyullaa Isa bicha awontaanti. Kilqati lakaa ubus. Wodo zamani kan qotaaleen haqqa'ennoricho ibba. Gizza ikkorichu hikkanna yooba. Wuu bawwi aazeen zaazano bayqe. Maganu kara'aat horun kassan isa sano woqqeen kalaqqossa. Maganu hitti gujjammartaaga gawunkus kullossa. Is gawunkus hitti yeessa. Barraa ihunyee barraa ikko. Maganu gawunkus hitti guyyeessa. Waa ikko beechu baaddaanti maladhamunyee woktinkas ikko. Isi qetaroon gamballurichu hixit habarunku mutunyee isaa muttoo. Hikkanni qetaroon gateen man itanorichu icha xi'anorichu horunku mutu jammarro. Icha xi'anorichu horunkus gateen naphu jammarro. Iteennoo qurcummeen ta'uun ciichunta horunkassa maganu kan woqqeen kalaqqossa. Hanqeenka maganu nesaa gagunnee kalaqqoonne. Kogooree maganu horiichin birita aadama enno manchu kalaqqo. Aadam gishsho gane maganu mizaashiichis mati miqichu fushshi manchu xayyi makkishsho. Hitta manchunta maganu aadamii hadhitositaa boorrashakkantositaa aasseesi. Aadam su'mase hawwayi ga'eese. Aadama maganu ligi bulaalchi ilaalano beechoon xuma beechoon afushsheesi. Aadamii maganu hittii kullosi. Jeennati mereeroon yoo ita ultoobbeellu wolu laalchi horunka ittaanti yees maganu. Sheexaanu matu bari warriichiin qophikina issa beechu ameecho. Kakka kamammoohaa kan maganu kammoohaa itu xuma haanyikina hawwaa kullose. Heewaan sheexaani laagat hawwa mocoocikkin xaansantoo. Matu bikka murti massikkin laalchiich ittoo aadamiyu aassitoo. Hikkanniiche taroon jeennati mereeroon magani laagan mocoocit waajjikkina maaxantoo. Aadama hakkanne yoontii qarichu ga'eesi. Aadam maganu an waajjii maaxammoomiikin fanqashshee. An ittoo yeenke laalchu ittin doykin maganu xa'meesi. Aadam axaattoon manchuti ikka laalchiich aattaan ichoomiikin fanqashshee. Maganunku esaa waajjuhaa akabbaruhaa gibboon xebeechi iltaanti bari annaqantan iltaanti yeese. Gum'a barinka maganu qiyaama daanga illa mabtukki manchikki angaan ihano yeese. Azazamuk. Gum'a barinka awoontaantiyu azazantaantiyu manchikki addiini yeese. Aadamawu maganu isaa waajju gibboonti beechi uulla xumarichu mutissaaba uti laka maahee beellu yeesi. Aphantanii cannaqantanii miineechikki huunki duntikin ittaante yeesi qallabakki. Tibba ikkoonti beechi etaroonii tibbi banka fanqaltaanti yeesi. Hikkanniich etaroon maganu aadamawu hawwawu hikkan xuma beechiich fushsheessa beechi hikkanne he'i ataal tibbaa. Abuurraqqi xittaa beechuu haccii haantoo. Iyama ooso baqqa na'u ikka aadami galak hawwa gaati. Maganu yanonnerichu ekku yinoomba. Maganiya koffano xaa maganu shaazisano xaa ligibixa assinaammete. Nesaawu issa gane qarichi amurri gabba'anne. Ikko gooree maganu iittanonne. Hikkan massaaniit maganu amriinkas isa uullas sokkoowu. Lankiyaa fanqanni isi adda woqqaa fanqannaamiga isi woqqaa fanqashshonneta. Is ni aleen iillano qixaati gagu sa'ayo gahus toggoo. Reyyoo reyyo gooree qabreen faqqooba ke'yoo. Ni aleen iillu gabba'anusi firda horunka is toggo beechi kan etariin isaa cinqu yoonneba. Isa amma'ninoommiich maganu toganonne. Maganiin hasaayinot ataalnaamme. Saggandaansihu. Nesaa hallaaqamonneta isa sokkonne beechi alhamdulillahinaansi galati aassinaansi saggandaansi. Maganundo shirka qokkaa. Kanniich bire nabiyullaa Iisi ilamiich birita mannu hiila koffano xa assanoqqi. Qarichu ittano ba'i hiila shirkat awonanoqqi. Hikka maganiich gabala ikkoo xaan shirkat assenno beechoon haqqi hallaan zayi cimmanoqqi. Hikkan shirkaata oosussa illa faqqunaan goradhaayiqqi. Maganu kuxawu abba amursiishos. Walliishiin qaqqichu ikkaa mannaakkati maganii azazantaayiqqi. Ka asseenno xaan hukku maganii mannaakkati hiila xaan abba amurtaayiqqi mannaankasi. Maganii azazantaa mannaakkaach matus Eeliyaas yennoo manchu he'yo. Matu bari Eeliyaas manna horunka mexxu beechu ga'ee. Shirka xawontaa mannaha baaliiqqasaa cimma ga'ee. Hikkanni cetero maganu mexxunkusin hanqi maganu ikkoga kullossa. Maganu hanqi maganu ikkoch isu awonye beellu mii hallamo maganii saggaddeenantaa yeessa. Hukku xaqqamibbu shirkati maganu ikki xaqqamane'ne ikkoch isu awonye yeessa. Mannus mexxu malsaa asitibba sa'mi xagurtoo. Hikkanniiche taroon Eeliyaas mannii horiinka mocoociyya an mexxo qarichu awonaamme amanchu. Shooli xibbi xontaayich bata'ano shirkat awonano mannu he'yo. Horun kunne bulla bullan fala tonxa'insaam ikko gooree giira wortoonoche yeessa. Annu xeneekki'ne gane ikka awonteenanta shirkakki'ne maganu cimmatteen ga'iyye an mexxu maganu ga'amme. Giiraan fanqashshanoo ka aasseemma kitimeha dadhi ameech aa'anoo isi maganu ihuni. Giiraan fanqashshanoo aasseemma falataa dadhi ameech aa'anoo is hanqe maganu ihun yaqqantoo. Mannusi ihuni ikko gooree abba cannaqanu haxawaytoo. Ikko gooree ku shirkamannu xenee fala xasseenno beechu makkissoo. Fala xasseenno beechu makkissoo ica tariin shirkassa ga'u jammartoo. Ga'itanii hossoo goore mexxurichuwaa fanqashshibbassa ku shirkate. Hikkannicha taroon Eeliyaas qallajjissa kina gishshoo goor xishiteen ga'iyyeessa. Shirka kaadiimmati hoshsha torunkasin gassimeech keeshi gaaqqantanii yaartanii alissa biratiin fiiltanii ittin hossoo. Ikko gooree maganu hanne taa'iyu mexxurichuwaa fanqashshibbassa wolqanti yoosiba. Issa uurritooch etaroon Eeliyaas taras falaton xayisho. Isii qetaroon hukkuman horunku cimmit Eliyaase beechu honxakki ihanorichu la'iya agar'antoo. Hikka falataa kiniin makkee beechoon afuushsheeyi. Hikkanniin horoontasin eloo immoo. Hikkannii cetaroon isitti guyyee. Hikkannii cetaroon hikka falaa akka beechoon shooluu baarmeela waa afuushshiyye wiinshiteenye issa attoo. Hikkannii cetaroon teesuu assiyye yeessa. Sasu baarmeelu goofo xiilla waa bargi wortoo. Hikkan beechoon kas imeemma elohaa horunkas wiimmo beechoon kas yoorichuwaa horunkas qofisho. Hikkanni cetiroon Eliyaas hanqi maganii adda du'aa yikin itti guyyee. Hay qarichoo magano at hanqee maganu ikkoontiga man horunk inkeen'uni. Ani kesaa awoonaammiya kiifa qaadiin fullaa gaami manchu kii manchu ikkoommiga man horunku dagun yee. Hikkanni cetiroon hiliqissikin dingaten giirat magani biichubboo. Xenee honxayiseemma falataa ittoo. Hikkanni cetiroon giirat angalaangan magani biich dirritoo. Xenee aasseemma hikka falataa bussitoo. Haqqisii kinusii buchasii horunka bussitoo. Wuhusii faqunnaan laaxxoo. Xenee mannaakkat kaan la'ooch waajjitoo waajjaatoon wiintoo. Xenee shirkat awontaa mannu kaadiimmati kumaganu hanqinka maganu haytoo. Hikka hanqii us daggooch amma'nitoo awoonunka jammartoo. Ikko goree xenee shirka oqqaa awoonsitaa'i mannaakkatii kaadiimmasii horunkussa afantikina goraxantoo. Kuxawu kabar nii zamaaneen ikko xawa ihunnaan qarichu gaysi addin assee haxawa. Kun kuxawu ikkoo wodo zamaanii haati wodu mannu uulla aleen bata'ye ano zamaani. Kabarii maganu haykinaachoo mannu shirkas zakkisanoo yoo uulla aleeni. Kanniichi batishikina matmati mannaakat sheexaani zakkissaaru yoo. Maganii hanqi baalagaara ikko sheexaanchiin xaansantoo. Kuxawu asseennoo maganu hanqe maganu mundisiisano siba. Maganu gagisi abbinni wolii aassaan ba'ikin xaayyoo. Maganu mexxu bari maga manna hanqi woqqeech luussiissara sheexaani awonenno qassitaara xaansitaara azaabi giiran bussanossa. Sheexaani awontaara amma'nitaasira Maganu matu bari horunkassa qaxaanossa. Maganu magani hanqi woqqa mannu dagota amriinkas isa sokko Maganu. Qarichu amriinkas mannu hanqi woqqa dagota isa uulla ali sokko. Su'munkus Isaati. Is gu'maddiinin xumahan. Ikko goore niisaa baato xameecho beechi masalu xiyoo xameecho beechi cannaqammikin reyyo. Is kiibaaxiili rehoontas shuullo beechi at ka'etarure toontiich cannaqantaantiba. Hanqi Maganu awooni wona attoonti luussoonti xawaha aguran heega uuccisi. Hiila sheexaanii aziich is fushshanehe. Hikkaammihaat yaammihu hanqi Maganu ikko beechi axis. Is wolqaamo haanihu xuma haanihu. Baaxilu marichuwaan hinde kule. Baaxilu Maganu tashsha isiisibbahan ti'izaazisiinga biixo'an. Kahiilaxaa baaxiili ikkorichu assinaan ba'iga Maganu miya kullon. Ku xawaakkat tashshitinne beessaayi ihus qarichu dagano. Na assinaammi hiila xawiich qalbinne aazeyyo baaxiili qarichu dagano. Hanqiyaan hikka baaxiili ikko richu horint na assinaammi. Massasiyuung qalbinne aazen yoo hiila baaxiilii keeshiiti. Qalbinne aazen yoo hiilu kilqatu qarichinne tizaazi biinxot assanonnehan. Qarichunga hittinee abilliin lallita'i cubbi baaxiili assinibba'iga kulloonne. Kuuninga lalliisanaw qalbinne aazen yoo'i hiila kilqatinneeti. Qarichu iittanonne teewunga tashshitiyonne mannaakat inkot hasanoo. Ikko gooree ta'uu na oosoga gudaati aleenkanne eebanorichu dangaan ba'i. Cubbunga qalbinne aziich yoonne wogareeti massikamano. Cubbu woli mannaaka beessano gudaatiyaa iillisano. Cubbunga woli mannaaka beessano godda'anoohu. Cubbu woli mannaaka beessano gudaatiyaa iillisano. Mannunga abilliin lallan attaa'i ligibu baaxiilu yoo'u. Kizzibi xawa'a, teewuu moggitaa, mannanga higgi wolu manna godda'a, xaansitaa, luuccansitaa'u, zulmitaa'u, zinat assitaa'u, zulmanyaannu xiqqaa'u, bitantaa'u, matus matus gibanoohu. Mannunga attaa'ee wolu ligibu baaxiilii ikko xawu yoo'u. Massasiyuunga aazeen kasa yoo hiila kilqatiichisa keeshiiti. Xawu ikko gooree taa'u ankuleet ataalaami matu xawu yoo'u. Mannu abilliin lallano baaxiili assitaa'i woqqoo ligibu yoo'i. Kizzibi xawaa, moggitaa, manna godda'a, xaansitaa, zinaxattaa, zulmanyaannu xiqqaa, bitantaa'u, olantaa'u, teewuu matu matus gibaqqantaa'i. Mannunga assanoo wolu ligibu xawu yoo'i. Massasiyuunga aazeen kassa yoo'i baaxiili kilqatiichisaati. Ikko gooree ankulaanke matu xawu yoo'u. Hinde kule hukkuunsin marichuwaan. Kaaninga inkeen abba xumaa xawa. Magani beellunka mato manchiya saggadu abbaa baaxiili. Ibiliisiya saggaddaa'iruu awoontaa'iru hiila huguxattaa'iraan. Kuuninga is gibano xawa ihusii hiila xawa ihusii qaruchinnenga maganu xawa'ano kaane. Kaaninga attaa'ira qarichu maganu qaxxa'anossa. Ibiliisiya saggaddaa'i waajjitaassa beechiya saggaddaassa. Hukkuun taada baaxiile hando. Ee qarichu maganu isiin bicha amma'namunne xiittanoo. Isiin hinga amma'naqammoommiich isa garanonne. Ikko gooree ibiliisa waajjin ibiliisiya falaton xa'insaamme inkoommiich loora qarichu waajjinoon ba'ewa. Kanniich etariin issa nesaa affoo inneewa. Issa tashsha isiinsaammi issa xawoonnaammi qalbinne urru fannoommiyo. Isiich etaroon qalbinne fannoommich issa ni aazi aaggoo ewan. Issanga wolu qarichu ikkaa'eyo. Kanniich ataroon qarichu maganu awooniya ataannaan ba'eyo. Kuuninga abba baaxiili ikko beechiya qiyaama bari azaabi beechuu massanonne. Ani sheexaanii ወይም ኢብሊሲ mundisiisaan saba'i saggadaan saba'i. ግን ስብከቲ ቤቹ መዝሙሪ ቤቹ መሩ ይታመን ጀማት አን ግን መራሚው ሂለርቹ አሰኒቡ ቤቹዋት። Kaanii ihanor luuccan shaan. Sheexaanichila ibliisiich malaldhammota qarichu azzazanonne. Issanga hiilarichu xumaarichuit xaansitaanneraan. Na'unga abba qarichu maganu mocooccu tasisanonne. Ani akka beechu ko maraamiው ይተቀማሚ ጓደኛኖን ተበርገም ሙሲያድ ikkanni aaze marroon bikkaan hiilarichu layyomba. Hikkan xawe aaze abbu maganu mayano goor mocoocce. Aliila matsaafiich yanorichu. Xaqqamibba xawiinii ibliisiinii mexxu woqqoo he'unkayin'e. Sheexaanu la ibliisu hiila hoqqa haamsiissaannega daguut enkee'nuu yoonne. Matsaafun gayanoo ikkosi hiilarichi beechuhaa honxakkoonocheeyyano. Teewuu hiila hoqqaa awonsanoo hiilarichiich adda adda ikke. Ikko gooree xumarichu attota ataalsiisanee hebeechuu honxahi. Qarichu maganu ibliisi sheexaanii woqqeech adda adda inkota hasanoo. Qarichunga hiilurichu haamano woqqeech adda adda inkota hasanoo. Hiilarichu awoonnoommiich qarichi woqqeech adda adda inkaammi. ይተቀማሚ jaallay martaa beechu maru hoogu isaa abba ta'oriish. Abba orisano xawa agudane hendo isi tizaazi assi ataalu hoongaammiga qarichu dagano. Ikko gooree taawu aazeen kanneyoo kilqatinne hiilimaach xumarichu assi ataalu hoongaammiga dagano. Ikko gooree qarichunga assi yeesirichu horinta assi ataallo'u. Assinoommi baaxiliya waaganne niya baataammi nafsaas aassee'i. Aazeen kanneyoo baaxiilinne kilqati dooroyyi qarichu yeesirichu assota rewuta qeelli ke'yo. Iskaan ayyoo miihaati massasinga is kesaa iittane hebeechiyaat. Teewunga jeennati massanee woqqeyan worohet hashiiti. Atinga isu iittula amma'namuu taasisanee. Hanqi ati nabiyyullaa is xummisane iti amma'ni toonte. Ihibbaachinga teesu hittii du'a ee taaltaante. Nabiyyullaa Isaa ati isaa tees xummissante ihot hasisano. Aazi inga aag qalbu fayya ihanoga asse'e. Kii woqqeen haamaammiga asse'e kesaa bichaa awoonaammi. Hanqi isiin amma'nantoontiich isiya azzazantis ataaltaanti. Jiinnila ibliisi woqqaa ikko hanniich fanqaltaanti. Nabiyyullaa Is kesaa ayyoorichu qaqqichurichu ihu hoogus enkee'ni. Teewuu matmati oriishat ameettaa yokti jiinnila ibliisi beechu fanqalti mariyaa hassooti. Isu awoontoontiich jiinniich ibliisiich bata'anoo abba ihus daggaanti. Isinga jiinniich ibliisiich bata'anohan. Isinga abba looraala amma'noonosita gabba'anohan hanqiha woqqaa. Abbu maganunga mannu horinti nabiyyullaa Iisi madeen mexxu bari uurranoga xawa'yoo. Jiinnuula ibliisuu ik hig magani xalaata ikkorich horinti nabiyyullaa Iisi madeen uurrot ataaltaa ba'e. Samaanila uullaan aleen abba hanqi hoqqaa hanqi beechuu massanoo ihus dag isiin isi hoqqaa haantaa'i. Hanqi abba maganu awoonanoo manchuu ikkot hassanindoo. Woyinga nabiyyullaa is ameetanookti manni horinti bireen kas uurranookti ati mulli fanqaliya hassanindoo. Abbu maganunga isiin hambal'antaa'era azaabi massanoosokti hanqi hikka bare abbu shaazanatila wurdatu ihanoo. Hanqi daangoo ba'i azaabi giiraan jiinnuu ibliisuu ubanawookti. Maganu baaxiili aguranondo. Baadoo gareeta. Man abaroo sorinto gareeta. Alhamdulillah man horunku fayyaa. Xaranyaano taan. Gizzu mannoo gareeta. Alhamdulillah fayyaano taan. Baad horunkoo gareeta. Alhamdulillah an horinto fayyaano taan. Alhamdulillah qaw abboo gareeta. Xaranyaano taan. Ho gareeta man horunku fayyaa. Yama beetu mara fayyaa ba miyaa cannaqamu manna guddaante. Ee fayyaaba qawu cannaqammoo miqqe. Bere qumaara alaphiyoo miqqe aganaan daqqeemmi gizza damooza horinta shuullikammoom. Na unga abbu baantaammi leqoo yoonne. Abaroosinni ga qaxxalano agana iillo xiilla ituu tasisanosi. Gum'arichiichin batish hiillorich timirti miniya baateenno gizzay tooggoommi. Ahaa hukkuun imma shaazisano haxa. Ahaa qarichu mararsiiccano ada. Maganu higi ataalano iko goore aguranondo. Qarichu aguraancho hanqeyan assano. Maganu aguraanchu ikkoch baaxiilii abba cannaqamu yoonneba hansoommi gii ataalnaam. Ataalnaam bando. Hitti gotaba aninga hitti anoy assabaamba. Na unga xuma hogutaa xassuu yoonne. Ikko goore xuma hogun hiila hogun maaxxaa'i. Na unga xuma hogutaa xassu yoonne. Ikko biyya ni xuma hogun hiila hogunneen maaxxaa'i. Isiich etariininga qarichu maaronnet ataalana. Ahaa naw ikkaa xuma hoguta assinoommiga maanima dangaam. Ee kannii xoriisanoo kaaninga wiinshaqqi dagaamba. Tewu qalbi shaazanaach natsaa ba'i. Yama beeto kulaanke kuuni wozaniya xaabeellu beree haworuta assitoonti baaxiiliya bikkaba. Iwuniu hanqus naw baaxiilanyaannota maganu hanqi xaliilaan. Maganu assinaammi baaxiili la'yi sa'mi agurri ganoba. Naw assaqqinaammin aphammaammi xuma hogut abba halakaa xaliila magani bireen meexxu waagu yooseba. Hanqi xumimati baaxiiliin ba'yoo manchi aazeen he'ii ataalanoba. Araartaa harichoo wii aazich xe'ano waa inkiilii ataaleennondo. Ahaa ada heelaacha yoosiya heelaacha yoosi ba'iya. Taan xa'maanke. Kiich matu manchu gizza moggiyoo uuyino. Afammikin daanyi beechu marro. Isi aleen hattinaamu firdi wossanamanoo agudane. Taadiya usuri minii ba'indo marano. Ati mararsiicaanchu ikkoontiga an dagaam. Isi beechoon ati aaggu usurantoontiga is ma'ihanoo agudane. Isunga xalalaanii gaffaramano teewunga mararsiicamanos. Aninga isi qixaatii itto gaammi. Hanqi aguruyuu kanniiti. Matu manchu isa asseeya baachoch matiya maaramanos. Hukkuun ikko goore wozanii aazi shaazuta kamii ataalanoba. Maganu kan baaxiilich xumminaammi woqqaa makkishshu. Maganu ikkan baaxiilich xumminaammi woqqaa gawunkus qixxayyo. Na ikkanni gan baaxiilunne eebbonne cinqata hikka bari'illa cannaqamu ataale hongaamme ayano. Maganiich taakka ikin eebaqqitoonti baaxiili baaxxaammitoonti saati fanqashaqqaammitoontir abba saati shuulane. Maganu wonee hiila beechiich fushshee hikina xuma adda aagishohech ikkan xuma beechoon fanqalaantan yoontiga daqqo hassane. Hayinde tewu bargi kule. Maganu hanqinka xaliilaan la'anoba. Maganu baaxiili biillisanoba qawo illeen la'anoba. Magani ikkan xayya bushsho xawa aguranoba xishsha yiit abbayit baatanee fanqashi. Maganiich agurus mato manchi fooli doorano. Hikkaan ikko beechi fanqalti wonaa agurxameettonti baaxiili assu hasisaneeba. Maganu gawunkus na ataannaan ba'i baaxiilii hanne maganu masalu baacho gawunkus. Maganu gagus na baaxxin ataannibbuu baaxiilinne masalu gagus baacho maganu. Isa amriinkas hanqi woqqaa ikko iisa ulla ali sokko. Qarichi baaxiilii bari qarichi biri assinaami baaxiilii masalus rehotaan. Nabiyullaa is na rehu gabba'anonne rehota ni masalut ikkikina masqali aleen reyyo. Qarichiich agurus daqqinaammi woqqaa maganu gawunkus makkishshoo ka woqqaa. Hanqeyan baaxiilunne abba abbahan. Hanqi nabiyyullaa isi. Maaronneyi gayisi nafsa aasiyondo. Ee kanni chiggikin wolu ikkaa masalu yooba. Maganu gagisi addiin amriinkas qixxayyo masaloo chiggikin wolu toganoba. Ikkaan nabiyullaa isi addiin gagus aaseeta masalu bicha winshitaayo. Ikko gooretawo an ligibi xumawuta xayyoommi. Maganu laagaantas yeegan nabiyullaa isi qeegu abbu waagu yoosiyaan. Masalu xik aaggo isi foolu abbu waagu yoosiyaan. Kanni bicha nesaa wozonne xataalano. Na'u gaginne addiin gaginne wolqaan aphammoommiqqa magani hasisha winshi ataalnaamba. Nesaa gaateetanne ikkor waan yoonne haasha'atu ga'unkus nabiyullaa isa amma'ninkin isi woqqaa naagowa bicha. Taada hatti ikkiiti qarichi mararsii coomas dagaammiyo. Magani beechuu iillikkin axattoonti baaxiili maaxxu'naan qarichi toobbatuwa yooyo. Attaanti shokka xayich shokka woqqeech fanqaluwa yooyo. Oosimaachikki keesh assitoonti hantaarokki baaxiilikki masaluta isi addiin daqqitoonti. Nabiyullaa isi wozanakka aaggikin heechakki fulu aagunka kaaroo assaneega haashaw assane. Kaan attaanti ikkoch ekkuy toggoontich attoonti hantaaru torunka magana gurane. Maganiin haraadhanti wogareeteen he'aanti. Nabiyullaa isi kan uulla aleen yoomannii horiinka mexxichuas wiima falaxikkoo. Kaan inga kultoonte beechiya abbay galaticaanke. Kan xawiyanga abbay sawwaam ka'etaru. Gaa akeera bareeta qixxami. Hey, iyama beeto ma astaantit. Kaasiya uullan makkisanii yoommi. Gaan matorichu qixxaawo taate. Fooloosirichorunku umurus yoo bikkaan maturichu qixxa'iyyaate. Woktis higisanii bando yooyu. Uullata qixxa'u, icha xikkorichu qixxa'u, minnata qixxa'u. Hikkanniichin higgi kinaachoo gaa bareeta gaa miniya yeenkina akira bareeta qixxamu. Anin gahitti qaaggi kasaamba. Ikko goore isaa aaganeba. Matumanchu xizibbaa hatti riyaammi ataalano. Hukkuuni hasisanoonka xawa assuu gabba'anoonka xaa. Ay iyama beeto hukkuun assuu gabba'anoo xaa hasisanoonka xaa xawusi. Icha tilaka oddinuti he'aa'i qaqqichu bikkayiti. Qarichiin yoonne daqqanshu qarichu aaseenne nuuriinkas isiin daqqammaammi daqqanshu daangooba yaate naammiyu. Kun haadhoo woqqeehaa jeennatihaa matoyne aagoonkanne jammaruwanne. Kun maalunne reyyooch gaate naammi umuriihan hasisano haxaa kuuni. Iyama beeto kaanin an ligibi oktin kaanta assabanee yoommi. Hakkuun hanqiyaa goore hatti ayinima malalee ataaleenno. Matmatu sanga rewuta reewon taayi taa'i. Matmatu sanga kan beechoon hedhaammi duniyaa aligaanti yoo ibeechuu himannaammi yitaa'i. Ligibu mannuga sawwanorichiyo. Hanqesi oqqa hatti inkii madangaammiyo. Teunga matumanchu hatti ikkiiti tazagaajjo ataalanoo. Teessoytoontigan ligibe manni ittinaami xiyyaaqi yoossa. Ikko gooree kan xawaakka hanqisi kulheet ataalaammiyu hanqi maganii sowantoonne soyinuyyo itta soyinu mocoocinkina tongoommiich iddilanyaannot maas እንግዲህ ayyaanaammataan. Hanqi maganii sowantoonne soyinuyyo itta soyinu mocoocikkin toggaaru ayyaanaammataan. Ahaa hittinee laagata maganii daggoommiq abba haasha'ammiq. Kultee dhataaltanindo. Hanqe maganu laagaantas yeegan ni mannooma retaa. Ikko goree qarichiin kanne yoonne daqqanshu foolunne qarichu aassee foolunne daangooba ya he'ano. Maganu baaxiilissa agurrossamannaakkate hanqi woqqaa daqqikkin qarichi beechuu iillitaa. Hikkan beechu maganiin daqqanti daangooba ya he'aa. Baaxiilussa aguramibbassamannaakkate qiyaama daangaa illa gaannamaan aaggikin sa'mi bubban he'aa hikkan beechuu. Kun abba cannaqanaaxa baaxiilii ayech ayee miliqee ataalano. Maganu woqqaa makkishsho. Baaxiilinne toganoga ni beechoon qarichu. ፈቃድስ እኮ አምሪንከስ ኢሳስ እኮ ነቢዩላህ ኢስ ኒ ቤቾን አግኪና ኒ መሰሉተ መስቀሌ አሌን ረዮ ና isu amma'ninoommiich laka isi waajjinoommi isu waajjinoommiich rehoch ka'udiin zalaalaman kasa'min isiin he'naammi. Maganu laagaantasiyegan mato manchiya rehut maddabbonsi isii cetariinin firdaa firdahan yoosirchu qixaatehan. Ahaa kan laagaat an በጣም ተሽቱ yo'esa. Kabirit hanqis dagaan bayqe. Aningatees biri waasheerichoon gawe qixxaam. Nabiyyullaa Isiin amma'naam baaxilii hanqe maaran eega xa'maansi. Laagasinga azzazamaansi. Hiila hoqqeechiunga fanqalaammi. Kaaninga yoommich qalbu tashitiin wiimanoo.